Mae cwestiwn gyda ni fan hyn am yr ehangiad binomial. A mae angen I ni fynegu 2 plus y i'r pŵer 3 yn y ffurf yna, lle mae yn cynyddu, pwerau yn cynyddu, a ble mae a, b a c yn gyfanrifau. Felly gynta gyd, mae eisiau ni edrych ar ehangiad binomial cubic. Felly beth sy'n digwydd yma, a os ych chi'n cofio, o'n i'n defnyddio beth o'n nhw'n galw'n triongl Pascal, le o'ch chi'n ado y ddau rif uwchben I gael y rifau oedd I tano. Trydydd y rhes fydde'n rhoi cyfernodau I chi ar gyfer yr ehangiad binomial cubic. Felly, 1 gyda'r a cubed, mae'r a, pwerau'r a yn dod lawr, mae'r pwerau'r b yn cynyddu, a mae y cyfernodau yw rhain sydd gyda ni yma. Mae'r triongl Pascal ar ôl dyn o Ffrainc o'r enw Pascal, ond maen nhw'n honni, mae'r Tsieineaid yn honni, bod bobl yn China wedi dyfeisio'r rifau yma tua 1000 o flynyddau cyn Pascal, a dyw ddim yn cael ei werthfawrogi. Ta beth, awn ni mlaen. Felly, ar gyfer yr un sydd gyda ni, ni angen 2 plus y wedi ciwbo. Ni'n mynd I ddefnyddio'r rhifau yna fel a mynd I fod yn 2 a b yw'r y. Felly 2 yn lle pob a b y yn lle pob b. Felly 2 wedi ciwbo ar gyfer y 2. Wedyn 3 yw'r cyfernod, 2 wedi sgwario, llosi y. Wedyn 3, 2 wrth ei hunan, llosi y sgwar, a wedyn y cubed. Felly, tacluso'r rhain, mae 2 wedi ciwbo'n 8, 2 llosi 2 llosi 2. Mae 3 llosi 4, 2 sgwar yn 4, yn 12. 3 llosi 2 yn 6, ac y cubed. A dyna ein ateb ni ar gyfer rhan 1. Lle mae a yn 8, b yn 12, c yn 6. Oedd y cwestiwn yn dweud neu fel arall, felly ffordd arall gallwch chi fod wedi gwneud y cwestiwn yma, bydde llosi'r bracet 2 o weithiau, neu llosi nhw 2 waith, llosi nhw fe 1 gyda'i hunan, a chi a 4 am y ddau gynta, mae 2y a 2y yn neu 4y yn y canol a'r tu fas, a mae'r y di sgwario dyn ni am yr aiola. A llosi hwnna gyda 2 plus y arall, a dylen ni gael yr un ateb. Felly dull arall o wneud rhan 1. Rhan 2. Trwy hyn, dangoswch y gellir mynegu y bracet yna wedi ciwbo plus y bracet hynna wedi ciwbo yn y ffurf yma. A mae'n dweud trwy hyn. Felly mae rhaid ni ddefnyddio beth ni wedi dod o hyd iddo yn rhan 1. Felly mae 8 gyda ni. A trwy hyn mae y yn mynd I fod yn x i'r pŵer minus 2. Felly mae 8 dyn ni plus 12 x i'r pŵer minus 2 plus 6 x i'r pŵer minus 2 wedi sgwario plus x i'r pŵer 2 wedi ciwbo. Nawr, mae gyda ni bracet a pŵer ynddo fe a'r bracet a pŵer hefyd. A os ych chi'n cofio, dyna reolau am bracet wedi a pŵer ynddo fe tu fewn a tu fas. A chi'n lliosi'r bracet. Beth sydd gyda chi yw x i'r pŵer a, b o weithiau. So mae b lliosi a o indexau gyda chi. Felly, mae 8 gyda ni am yr un cynta, 12 x i'r pŵer minus 2. Wedyn mae 6 x i'r pŵer minus 4. A'r un ola yw x i'r pŵer minus 6. 2 llosi 3. Minus 6. Ar gyfer yr un arall, y 2 minus x i'r pŵer minus 2 wedi ciwbo. Nawr mae'r y yn minus x i'r pŵer minus 2. Felly tro yma, ni'n mynd I gael 8 minus 12 x i'r pŵer minus 2. Mae minus, lliosi minus gyda ni ar gyfer y trydydd term, felly mae'n mynd am plus 6x i'r pŵer minus 4,
A mae 3 minus gyda ni fan hyn, yn y braced ola, felly minus x i'r pŵer minus 6. Na ni angen adio rhain, felly fi'n mynd i adio nhw fan hyn. Maen nhw mewn colofnau, llai ador 8, llai ador minus 12 x i'r minus 2. A mae minus 12 x i'r pŵer minus 2 ydy fi, felly bydd yr unna'n diflannu. Bydd 6 a 6 x i'r pŵer minus 4 ydy fi, llai ador yna, a bydd y ddau ola yn diflannu bydd nhw'n 0. Felly ador 2, a fi'n cael 16 am y term cynta, 0 am yr ail derm, 12x i'r pŵer minus 4 a 0 am y trydydd. A na beth oedd angen ni ar gyfer ateb rhan 2. Ar gyfer B, trwy hyn eto gyda ni, darganfyddwch integriad y cyfuniad oedd gyda ni yn B. Felly ni'n mynd i ddefnyddio'r ateb cawson ni yn B i integri yn rhan 2 i integri beth sydd gyda ni yn B rhan 1. Felly integri y mynegiad yma, fi'n mynd i integri 16 minus 12 x i'r pŵer minus 4 yn lle. Felly integri, chi'n adio x 1 pŵer o x a wedyn rannu da'r pŵer newydd. Felly mae 16 x i'r pŵer 0, chi'n gallu dychmygu fyna. Felly mae hwnna'n mynd yn 16 x i'r pŵer 1, rannu dy 1. A 12 x i'r pŵer minus 3 wedyn, rannu dy minus 3. A gan bod dim terfannau gyda ni'n goffo ado cysonyn. Mae hwnna'n bwysig, chi'n colli marciau. Felly 13x, mae minus 3 yn rannu mewn i 12 minus 4 o weithiau. Felly minus 4x i'r pŵer minus 3 plus cysonyn yw ateb rhan gynta. Ni moyn integri hwn trwy hyn eto. Integri hwn gyda terfannau 1 a 2. Felly ni moyn integri rhwng y pwynt lle mae x yn 1 a'r pwynt lle mae x yn 2. Felly fi'n mynd i ddod o hyd i'r arwynebedd rhwng x yn 1 a x yn 2. So fi'n dod i'r un ucha mewn. A dyna beth oedd gyda fi wrth integri. A fi wedi gadw cysonyn am funed, a does dim eisiau dod i cysonyn, achos bydd e'n ganslo, yn gallu weld e'n canslo yn y funed. Felly, mynd i ddod i'r un ucha mewn, yr arwynebedd lan i 2, a wedyn dod i'r un isa mewn a tynnu nhw, hynny yw cael yr arwynebedd lan i 1. Felly, 16 lluos i 2, minus 4, 2 lluos i 2 i'r pŵer minus 3 plus cysonyn, a wedyn rhoi 1 yn lle x, felly 16 lluos i 1 minus 4 lluos i 1 i'r pŵer minus 3 plus cysonyn. Mae'r cysonyn yn mynd i ddiflannu, mae 1 i'r unrhyw bŵer yn 1, felly mae gyda fi 32 ar gyfer un cynta, mae 2 i'r pŵer 3 yn 8, minus i'r pŵer minus 3 felly yn 1 dros 8. Felly mae 4 dros 8 gyda fi fyna, ar gyfer yr ail derm plus cysonyn. Fi gadw'r minus, felly 16 plus 4 dros 1 wrth gwrs, plus cysonyn. Tynnu'r unna, felly 32, tynnu 16. Mae'n mynd yn plus 4 wedyn ni, plus 4 a minus hanner gyda ni, mae'r cysonyn yn diflannu, a dylen ni gael 19 a hanner, neu 39 dros 2, neu 19.5. A dyna ddiwedd y cwestiwn. Ond fi'n mynd i ddangos i chi nawr sut mae rheolau indexau wedi dod yn ei bodoli. Felly, x i'r pŵer a i gyd i'r pŵer b oedd gyda ni gyda, a fi'n mynd i ddangos hwnna chi ond ar y diwedd. Felly, yr reol gyntaf oedd x i'r pŵer a lluos i x i'r pŵer b, a ni'n ador yna. Pam i neud yna? Fi'n lli dangos i chi gyda rifau. Felly, 2 cubed lluos i 2 i'r pŵer 4. Mae 2 cubed yw 2 lluos i 2 lluos i 2. A 2 i'r pŵer 4 yw 2 lluos i 2 lluos i 2 lluos i 2. Felly mae i gyd fyna gyda fi 2 i'r pŵer 7. A mae 7 wedi dod o ado y ddau index. Felly
chi'n gweld hwnna yn cael ei gymhwyso. Yr un nesaf oedd x i'r pŵer a rannu x i'r pŵer b. Chi'n tynnu'r indexau. Felly dangos hwnna gyda rifau. Felly dychmygwch x 3 i'r pŵer 5 rannu dy 3 wedi sgwario. Felly mae 3 i'r pŵer 5 dy fi ar y top yn glas. Rhannu dy 3 wedi sgwario. A fi'n gallu, gan bod fi'n rhannu, fi'n gallu canslo un o'r 3 a un arall o'r 3 oedd. A mae gyda fi 3 cubed ar ôl. A mae hwnna'n gallu dod o tynnu'r ddau index, 5 tynnu 2. X i'r pŵer 0 yn 1, dim ond bod x ddim yn 0 ei hunan, chi ffili cael 0 i'r pŵer 0. A mae hwnna'n dod o'r ffaith, os dyw x i'r pŵer 4 dy fi, rhannu x i'r pŵer 4, mae hwnna'r un peth a 1 cyfan, neu x i'r pŵer 4 tynnu 4, sy'n x i'r pŵer 0, sy'n hefyd yn 1. Felly, unrhyw beth i'r pŵer 0 yn 1. Os ys da fi 1 dros x i'r pŵer minus a yn culydd x i'r pŵer a, sef 1 dros x i'r pŵer a. A chi'n gweld hwnna'n gweithio, os da fi x i'r pŵer minus 3, chi'n gallu dychmygu bod yna 0 o flaen y minus 3. Felly x i'r pŵer 0 rannu x i'r pŵer 3 yn rhoi 1 dros x i'r pŵer 3. A na beth o'n i moyn dangos. Bod x i'r pŵer minus rhywbeth yr un peth a 1 dros x i'r pŵer yna. Y ffracsiwn x i'r pŵer 1 dros n yn golygu enfed isradd x. A chi'n gweld hwnna, os defnyddiau i x i'r pŵer cwarter, a fi'n cymryd 4 pŵer hwnna, fi'n lluosi x i'r pŵer cwarter, 4 o weithiau, a mae hwnna'n golygu fi'n gallu adio'r index fel yn yr un reol yma. Fyna, sori. Felly mae cwarter plus cwarter plus cwarter plus cwarter yn 1, felly x i'r pŵer 1 gyda fi fyna, felly x. Felly x i'r pŵer cwarter i'r pŵer 4 yn x. Felly cymeryd pedwerydd isradd, felly mae x i'r pŵer cwarter yn byth â pedwerydd isradd x. Felly oedd gyda ni ar y dechrau. I fi nôl i'r un gyntaf, allwn ni brofi hwn nawr, felly, o'n i'n profi fe, dangos e'n gweithio. Felly, cymeryd x yn 7, 7 sgwar wedi cwbo, yn golygu 7 sgwar, lluosi 7 sgwar, lluosi 7 sgwar. Gallai ado'r indexau, felly 7 i'r pŵer 6 dy fi, oedd yr un peth, a 7 i'r pŵer 2 lluosi 3. Felly fi'n lluosi'r pwerau os oes bracket gyda fi. A wedyn ni, lawr fan hyn, gallai ni fod wedi gwneud hwn trwy lluosi'r pŵer, y ddau bŵer, fel cwarter, lluosi 4 yn 1, felly x, dy fi fyna. Felly dyna reolau indexau dylech chi fod yn gwybod o tygau a sut maen nhw wedi dod i bodolaeth.